Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Pekia ʻi he ʻEiki. Potu folofola, Fakahā vahe 14 veesi 13. Pea ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia, he ko ʻenau ngaahi ngāue te nau muimui atu mo kinautolu. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, fakafetaʻi ko e fakalotolahi ʻa e folofola he pongipongi ni. Tala mai ko ia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki ʻoku ne monūʻia. Tā ko e mahuʻinga ia kiate au ke fakapapauʻi ʻoku ou tali koe Sīsū Kalaisi ki heʻeku moʻui, pea nofo ki he moʻoni ʻo e folofola. He ʻi ai e ʻaho ʻe hoko mai ai ʻa e ui ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ko e moʻui ni kuo mateuteu ki ai. ʻEiki, fakakau foki he loto vaivai ni siʻoku kaungāmaheni, ngaahi fāmili, ha taha pē ʻoku ne ongona ʻa e lotu ni ʻoku lolotonga huki tonu ha mamahi siʻonau loto fale. Ke fai he ʻAfiona siʻonau fakalotolahiʻi mo e fakanonga, he ʻoku monūʻia pē ha pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e uki he folofola ʻo e ʻaho ni, ke fakapapauʻi ʻetau moʻui ʻoku tau tali ʻa Sīsū ki heʻetau moʻui. Tau nofo maʻu ki he moʻoni ʻo e Tohi Tapu, he ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻa e ʻapongipongi. ʻAki ʻetau lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki, fakautumauku e fai e lotu mo e lau folofola, pea te ne fakaai siʻetau ngaahi fiemaʻu kotoa pē. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.